hkrung ai mungga hpe e rau sha jawm myit mang na matu ngai mungga ga baw hpe e, Karai Kasang hpe nang chyam yu lu na n rai, ngu ai ga baw jaw da ai. Ndai a npu ba ni jahkring ni, wenyi mayu ai jawm, Karai Kasang a mungga hpe hkam la ga, ngu na tsun yu ga re ai ye. Dai ni anhte masha, kahpu hpawng da anhte nga pra nga ahkying ten hta e ndai chyam yu ai ngu ai gaw, ra ai ye, ahkyak ai lam langai kaw lawm ai ye. Alam mana, ga shadawn e, mawdaw langai mi sana nga shaloi, mawdaw ndai ka la ngai grai ra ai, nga na lam da mari kap e n nga li ye. Ndai jak ni hpaw yu ai, shangoi yu ai, gawt chyam yu ai, gara hku, ndai jak nsen ni gara hku re ai, ngu hpe rai mi, ya sha pyi n chyam yu ai, kalang ta hkre di na la ai, n nga ai ye, chyam yu na la ai. Madu masha lama ma ndai gaw hkrak na i, n hkrak na i, mu ai, n mu ai, chyam yu ai. Anhte nu ni a shakya rai ndai cosmetic ni mu yang, ye, chyam yu ai, gara hku re yang htup na, ye, ngai hte kai na, n kai na, ye, ndai zawn ni, chyam yu ai ngu ai gaw, ra nga ai ngu hpe mung da yu ai, ye. Chyam na mari ai galaw yang she, shut ai, shau ai, yawm ai ni, n shut ai, n chyam yu sha ga, na duk shabak e la yang, anhte gaw e, tinang hte n htap htup ai lam ni, mari shut kau ai lam ni, amyu myu de gaw byin chye hku nga dai majaw, chyam yu ai ngu gaw, hkrak ai, ye. Ndai masha langai hpe ndai bungli kaw e shatsam sana nga yang, naw chyam yu ga ndai, ndai wa gara hku akyang nga ai kun, ye, kangka ai kun, sading dung ai masha rai na kun, ye, ndai amu hta ndai wa hpe mai jai lang na kun, naw chyam yu ra ai, ye, dai na chyam yu ai. Ngu shaloi gaw, chyam yu ai ngu anhte wuhpung hpawng hta ra mung ra nan ra ai lam langai rai nga ai, ye. Chyam yu ai majaw, anhte tinang a matu akyu kaja ai lam law law hpe hkam la lu nga ai, ngu hpe mu mada lu ai, ye. Ana, chyam shut kau dat ai lam a majaw, prat tup ye, asak she jaw kau ra hkra rai na, chyam shut ai lam ni mung nga ai. Ya, dai ni anhte Chyum laika kaw e, hti mat wa shaloi myit, kahti galai kaw ma lawm ai ye. Madu Yesu Hkristu gaw, dai Madu na a Karai Kasang hpe e nang chyam yu lu na n rai, nga na tsun da ai, nga na, shi gunglau hkrum ai ahkying ten hta e, nat wa hpe, Satan nat hpe e Madu Yesu ndai zawn na htang tsun ai hpe mu lu hku re ai. Dai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu tsun da ai, Karai Kasang hpe gaw nang n mai chyam ai, Karai Kasang hpe n mai chyam ai lam ngu ai hpe e mungga hta tsun da ai, nga na, shi hku na bai tsun ai hpe anhte chye lu nga hku re ai. Rai yang, Karai Kasang hpe n mai chyam ai ngu na, ndai ga shaka dingsa hta e law law mu mada lu hta na, ndai Pru Mat Wa laika daw kaba 17, kaji 7 kaw mung ye, Israela amyu masha ni grai rai na, Karai Kasang hpe e gumlu gumlang ni madat mara lam n nga ai majaw, i amyu myu aput amun nga ai, ndai Egutu mung kaw mayam yam nga ai prat kaw na, shanhte hpe e woi shapraw wa shaloi, Hkanan mung de woi sa wa hkrun lam hta e, Mawshe hpe amyu myu nga na e, ndai malu masha, ndai mu gai sha jin wa ai, asit asat nga mu gaw, mu hka, lu yu hka gaw gara gaw, ndai zawn na yak hkak na, ndai hpe, ndai gaw nang gaw si mat na matu nang gaw, yaw shada na woi wa ai i, ndai zawn na yak hkak na, i jam jau na, si mat na malai gaw, aw, Egutu mung a mayam yam daw pyi naw pyaw ai, amyu myu dai zawn na, gumlu gumlang nga ai, dai hta n-ga, Karai Kasang n ra dik ai, Hpara shaje ni, ndai ja, sumla ni hte sumla ni naw di na, aw, sumla ni galaw di na, nawku wa ai hte rai na, amyu myu rai wa shaloi, ndai Pru Mat Wa laika daw kaba 17 kaji 7 hta, dai gaw e Israela kashu kasha ni gaw Yehowa anhte hta nga nga ai kun, n nga nga ai kun, nga nna Yehowa hpe chyam dinglik yu ai hte, ndang kalang hkat ai lam a majaw, dai shara hpe e Masa ngu nna shamying wu ai, Meriba ngu na shamying wu ai nga, tsun mayu gaw, Karai Kasang hpe ndang kalang chyam ai i, Karai Kasang nga ai i, n nga ai i, Karai Kasang anhte hte rau bungli galaw nga ai i, anhte hpe yu nga ai i, n yu nga ai i, ngu na chyam yu ai lam gaw, Chyum laika gaw labau i hku na she, mu hti hkra, lawm hkra re na, shanhte Karai Kasang hpe chyam ai lam nga ai, ngu hpe e mu mada lu. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw ya shi ndai gunglau hkrum ai i, malu masha hku na shi gunglau hkrum ai, arawng aya sutgan hku na shi gunglau hkrum ai i, Karai Kasang a hpung shingkang hpe jai lang na matu i, dai zawn na gunglau hkrum ai shaloi, Karai Kasang hpe chyam yu baw n re ai, nga na, mungga hta tsun da ai nga hpe shi bai hti dan ai, tsun dan ai hpe mu da lu hku re. Dai majaw, Karai Kasang gaw shi hpe n mai chyam ai, hkum chyam nga na tsun da ai, Chyum daw ni lawm ai, ngut nna, Malahki laika daw kaba 3 kaji 10 hta bai rai yang gaw, Karai Kasang gaw shi hpe chyam yu nga na bai challenge galaw da ai. Ndai Malahki laika daw kaba 3 kaji 10 gaw, Karai Kasang shi hpe chyam na matu nga tsun da ai gaw, hpa baw hpe chyam shangun yu i ngu shaloi gaw, ndai htam 10 kaw na htam 2 hpe bang mu, dai shaloi nang, nang n dang hkam la lu hkra i, chyeju ni hpring labrat nna, dai n kam ai i kam ai nang chyam yu nga na, Karai Kasang ndai gaw i, shi hpe chyam yu na matu bai tsun da lam hpe mu lu ai. Dai yang gaw, sara mi gaw hkum chyam nga tsun ai, sara mi gaw chyam yu nga tsun ai, ndai chyam yu lahkawng e, grau gaw i, chyam nga, n chyam nga, hpa chyum laika mung Karai Kasang lang na gaw, grau hku anhte shinggyim masha ni hpe bri shangun ai zawn zawn, hpa zawn zawn, ngu na myit na lam n nga ai, ye. Ndai chyam yu ngu hta, chyam ai ngu ndai ga si gaw, Hebre ga gaw, lahkawng hpe shanhte tsun ma ai, ye. Nahka nga hte ndai bahkan nga ai ga si lahkawng hpe lang ai. Lahkawng yan na lachyum gaw i, nahka nga mung chyam yu ai ngu ai re ai, bahkan nga mung chyam yu ngu ai re ai da. Dai gaw ya ngai kalang tsun ga sai, ndai nahka, bahkan nga tsun ai shaloi, Hebre ni shanhte ga si hpe lang ai shaloi, tsun ai shaloi, ndai nsa na nsen shalawm ra nga, ndai nahka, bahkan dai sha mai tsun na, bahka, nahka nga ndai nsa na nsen, nsa lawm ai nsen shapraw ra nga, ndai ga si langai hpe shanhte ga si tsun dat ai shaloi, nsa lawm ai nsen na ai ngu gaw, ndai ga si shagu gaw, shanhte ga si shagu asak hkrung ai ngu ai lachyum i, asak hkrung nga ngu hpe shanhte kam ai re majaw, shanhte a ga si ni hpe lang ai tsun ai shaloi, ndai nsa na nsen shalawm ra nga, ndai nten matu i, dai gaw sha majoi tsun shalai mat wa zawn, n mai tsun ai hku rai nga. Ya ndai gaw mung, nahka nga ga si nga ai, bahkan nga ga si nga ai. Rai yang, lahkawng yan na lachyum gaw chyam ai, chyam ai sha gaw re. Rai timung, nahka ngu ai, chyam ai ngu ai lachyum gaw hpa baw i ngu shaloi gaw, Karai Kasang a galaw lu ai lam, Karai Kasang hpe anhte shut ai hku na chyam ai lam hpe gaw nahka nga na tsun ai da. Kaga she, bahkan nga mung chyam ai sha rai timung, shi a lachyum rai yang gaw, Karai Kasang a ga sadi hpe anhte kam di na i, Karai Kasang jaw da na, Karai Kasang jaw ai, Karai Kasang tsun da ai ga madat mahkra hpe anhte i, madat mara ai hte kam di na chyam ai, ndai hpe gaw, shanhte gaw bahkan nga na tsun ai, ndai gaw, kaja hku na chyam ai, myit na nahka nga gaw, n kaja hku na Karai Kasang hpe i, n tsen ai myit hte, n kam ai myit hte chyam ai, ndai hpe gaw, nahka nga na shanhte hpe tsun ai hpe i, lu chye lu hku re ai. Dai majaw, ya, ndai gaw e, Karai Kasang gaw shi hpe chyam mu, n chyam mu ngu tsun ai ni hpe anhte chye na sai ngu na kam ai ye. Israela kashu kasha ni Karai Kasang hpe e n tsen ai, n kam ai, ndai zawn e jam jau hkrum ai ye. Shi ga si jaw da, ga ndat jaw da ai ndai, nga chyu hte lagat ntsin lu ai shara de, anhte hpe woi wa na nga, hpa na daram na jam jau hkam shangun ai wa ye, apyaw sha woi du kau shangun lu le, ya gaw, ndai zawn e na jam jau ai hte, n pyaw ai hte, i, pu ai ba ai lam ni law law nga ai, i, Karai Kasang hpe shanhte aput angun nga ai. Ndai lam gaw Karai Kasang hpe e, shanhte n tsen ai, n kam ai majaw, chyam ai lam re ai ngu na Karai Kasang gaw mu ya ai, tsun ai hpe e mu da lu hku re ai. Dan na ya ne ne Chyum laika gaw, lawm na 1 Korinhtu daw kaba 10, kaji 9 hta kasa Pawlu mung, Korinhtu hpung masha ni hpe bai tsun da ai ye. Shanhte nkau mi dai Madu hpe chyam dinglik nna lapu mi e kawa sharum kau ai, sharum ai zawn, anhte gaw dai Madu hpe n chyam dinglik ga, nga na kasa Pawlu tsun da. Ndai lam hte seng na mung, kasa Pawlu gaw grau na hpe, Chyum daw hpe kawp ai galaw i ngu shaloi gaw, Bu Hkawm laika gaw kaba 21, kaji 4 kaw na 9 hpe hti mat wa ai shaloi, myit na zawn Israela kashu kasha ni rai nna Karai Kasang hpe gumlu gumla amyu myu nga wora tsun ndai tsun ai shaloi gaw, Karai Kasang grai n kam madat wa, ngai hkrai tsawra ai, ngai lata la ai amyu ndai ni hpe, i, ngai hkye la ai magam bungli galaw rai timung, ndai ni gaw, i, chyeju ni hpe malap kau ai hta nga, amyu myu nga na mara shagun abup nga tsun ai shaloi, Karai Kasang gaw ndai ni hpe sharin shaga na matu, wan lapu hpe dat dat ai. Wan lapu e dat ai shaloi, lapu ni a chye sak katu ai. Dai shaloi, Mawshe hpe bai tsun ai Israela kashu kasha ni gaw, "Oh, Karai Kasang hpe hpyi nem kau ma ya de, i ya anhte amyu, anhte kashu kasha ni lapu a chye na yawng si ma wa sai," nga shaloi, Karai Kasang gaw, Mawshe gaw bai hpyi nem tawngban ya na, i, Karai Kasang matsun ai hku ndai lapu sumla i hpe, magri de i lapu sumla galaw na, dawng hkawm lu shadun da dai hpe e, lapu kawa hkrup ai ni ndai hpe yu di na bai mai mat ai, e, bai asak hkrung lu ai, ndai chyeju ni hpe Karai Kasang bai tawn da ya. Tsun mayu gaw, ndai lam hpe kasa Pawlu gaw ya Korinhtu hpung masha ni hpe bai shadum na bai, e, alang jaw nna e bai tsun dan ai, e, ya nanhte ndai Korinhtu hpung masha nanhte ni mung, e, Karai Kasang a chyeju law law rai nga ai, dai chyeju hpe dum mu, Karai Kasang ra sharawng ai asak hkrung lam hta hkawm sa mu. Dai hku n rai yang, moi anhte kaji kawa ni zawn zawn e, Karai Kasang woi lakawn wa ai chyeju ni law law ni hpe n dum na, amyu myu gumlu gumlang tsun ai, aput angun nga tsun ai, dai shaloi Karai Kasang gaw, e, lapu kawa nna sharin shaga ai zawn, ya nanhte mung, ndai hku n byin u ga, Karai Kasang dai zawn na n pawt hkrup u ga, e, Karai Kasang hpe hkum chyam mu, e, chyam ai asak hkrung lam hpe, o, anhte kaji kawa ni chyam lai wa yu sai, dai shaloi gara hku katut sha, nanhte dum mu, nga na, e, ndai lam hpe kasa Pawlu gaw Korinhtu hpung masha ni hpe bai shadum sharin ai. Korinhtu hpung masha ni gaw grai rai na, ndai lu su nga mu nga mai ai hpaji ni kung kyang ai lam law law nga rin jaw, grai na chye dum manghkang law dik ai hpung re ai, manghkang law dik ai, ndai Korinhtu laika gaw, ndai ga shaka ningnan hta, kasa Pawlu ka da ai lam hta, shadum sharin lam hta, ပြဿနာအများဆုံး na, manghkang law dik htum gaw ndai hpe hparan ra gaw ndai Korinhtu laika re ai nga hpe mu da lu. Tsun mayu gaw, shanhte ndai zawn na, Karai Kasang hte nhtan shai ai asak hkrung lam hta hkawm sa wa shaloi, kasa Pawlu ndai kaw na tsun shadum sharin ai hpe mu da lu hku rai nga ai. Ya matut na, ndai chyam ai ngu hta, masha hku na Karai Kasang hpe chyam na lam n nga ai i? Karai Kasang hku na chyam ai shinggyim masha ni hpe shi hpan da ai re majaw, shi chyam yaw chyam na, n chyam yaw n chyam na, dai Karai Kasang a myit i, Karai Kasang shi na daw i? Anhte masha hku na gaw gara hku i, Karai Kasang hpe, shi hpan na hkrum ai anhte hku na gaw Karai Kasang hpe chyam yu na lam gaw n nga ai i? Dai hku n chyam hkrup na matu nga na, anhte hpe mungga tsun da hku rai yang, chyam mayu mayu wa ai i? Chyam ai ngu hta e, hpa baw ni hpe, hpa baw ni lawm ai i ngu shaloi e, ndai Karai Kasang hpe chyam mayu ai ngu ninggam hta e, shadu wa shangun ai lam ni gaw hpa baw i ngu shaloi, nambat langai gaw, n tsen ai i, doubt i, ndai gara rai na i, n rai na i, myit na ga shaloi mawdaw mari yang, anhte gaw, kaja na i, n kaja na i, n kam ai jaw, anhte chyam ai rai nga, lam na na, kam ai rai nga, hpa man n chyam ai ga lam na, tuk na mari kau sai de, ning lama ma mari la sa na nga yang, kaja na i, n kaja na, nang kaw maga myit ai nang, n kam ai majaw nang, chyam taw lam rai nga, dai majaw, n tsen ai, n kam ai lam, ndai lam ni gaw, chyam yu ai ngu ai, Karai Kasang hpe chyam ai ngu ninggam ni du shangun ai lam ni rai nga ai. Bai na, lahkawng gaw, myit n galu ai i, dinglik hkrum ai, tinang myit ai hku n awng dang wa ai ten, ana she, galaw mayu ni n galu, n lu galaw ahkying ten, hkrat sum wa ai ahkying ten, aten galu na myit, kyu hpyi let, la na Karai Kasang a timing gara hku rai wa na ngu hte myit n galu wa ai ahkying ten, ya Israela kashu kasha ni e, Hkanan mung de woi wa na nga, daram ni naw jan jau, lungpawn woi na, lungpawn shadu kau sa lu le, daram naw, tsin-yam hkrum hkra ra shangun ai myit n galu na aput angun nga tsun wa e, ndai zawn e, myit n galu ai, yak hkak hkrum wa ahkying ten hta e, Karai Kasang hpang de anhte amyu myu nga na mara shagun wa ai lam ndai ni gaw, i, chyam ai ngu ga, Karai Kasang n ra ai, shi hpe hkum chyam nga, i, timung chyam ai ngu ga de du wa shangun ai lam ni, ngan ai madat mara lam n nga ai, i, madat mara lam n nga gaw, chyam ai, i, ngu dai kaw e, anhte jahpan kaw e shalawm wa shangun ai hku rai nga ai, i. Dai majaw, madat mara lam nga ai, myit galu ai lam nga ai, Karai Kasang hpe sep kawp kam ai, ndai zawn ni hku na, nga ai rai yang gaw, i, Karai Kasang hpe, chyam ai ngu ai jahpan gaw Karai Kasang anhte hpe n shalawm na ngu tsun yu ga ni, i. Karai Kasang anhte hpe chyam ai lam ni law law nga ai, i. Ya, Yoba a asak hkrung lam hpe anhte yawng chye, i. Yoba ngu ai gaw, shi a kaja lachyum gaw hpyen, hpyen wa i, gasat gala ai wa, masha n ju ai wa ngu ai lachyum rai nga. Rai timung, Yoba nga jang gaw mying grai ra ai i, hpa na mying shami ai i nga shaloi, Yoba gaw htam lahkawng chyeju hpe lu la ai ngu ai. Dai hpe ra ai majaw, anhte kashu kasha ni, masha nkau mi gaw mying hpe Yoba nga na shamying ai. Kaja Yoba nga lachyum gaw, n kaja ni e, hpyen wa masha ni n ju katup ai wa, dai hku na shi a lachyum gaw dai hku rai nga. Rai timung shi htam lahkawng lu ai chyeju hpe, dai hpe shinggan ai majaw rai sa mai ngu shadu ni ngai gaw, ngai gaw sha gaw Yoba nga n kam shamying ai gaw, shi lachyum wa e, n hkrak ai rai taw re majaw, ngai sha, ngai myit naw myit dai e, hpang lahkawng chyeju lu ai ngu hpe e, ra na shamying ai rai gaw, Ephraim ngu shamying kau le ngu saga li e. Yawsep na kasha Ephraim gaw shi a lachyum nan, Ephraim ngu lachyum gaw, shaman chyeju htam lahkawng lu ai wa nga lachyum nan rai nga ai ni. Dai hpe la yang pyi rai yaw, Yoba nga na mi sa shamying ai gaw, ngu na gala langai hku myit chye ai le timung, hpa jaw seng ai le i? Tingnyang dai, Yoba asak hkrung lam hpe yu shaloi, shi gaw, Karai Kasang kaw na chyam katut ai, achyi chye i chyam katut ai wa rai nga ai. Anhte, Satan nat wa gaw, Yoba hpe, Yoba a asak hkrung lam hpe Karai Kasang gaw i, Yoba gaw grai na na, dinghpring ai wa, kangka ai wa, i, Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai wa, yubak hpe koi kau wa re ai ngu na, Karai Kasang gaw Yoba a asak hkrung lam hpe shi hku na grai na confirm galaw i, tsun nga nga, masha ni tsun ya pyi ne, Karai Kasang nan i, ndai wa gaw, nye masha ni Yoba wa gaw, kangka ai wa re ai, i, shi hpe hkrit kamyin ai wa re, yubak hpe koi kau wa re, dinghpring ai wa re, nga na le, Yoba laika daw kaba 1 kaji 8, daw kaba 2 kaji 3, i, kaji 1 ndai lam hta e, Karai Kasang nan tsun ai, i, tsun ga gang, htawk hkan ai nga ai, confirm galaw ya ai hpe mu mada lu ai. Rai timung, Satan gaw tsun ai ni, anhte yawng chye, nang dai zawn ni, shi kangka ai law, hpa law, nya law nga tsun ai maw, nang chyeju daram shaman da ya mi, she kangka le, nang a ntsa she sadi dung le, she mara hpe mung she koi kau le, nang dai shi a saga rung rai le, ma hta la kau ya yu, nang hpe nyet kau na ra ai, nang hpe kau tawn da na ra ai, nga shaloi, Karai Kasang gaw tsun ai, n kam yang chyam yu, nye masha Yoba hpe chyam yu, nye ntsa gade sadi dung ai, ngai hpe gade ram tsawra ai, yubak hpe gade koi kau ngu ai, nye masha Yoba ngai kam ai, tsun ga nga i, nang n kam yang nang chyam yu, chyam yu na. Karai Kasang ahkang hte Karai Kasang nan chyam shangun ai hku na, galaw dat shaloi, anhte yawng chye sai, lani mi de na ten hta sha, Yoba kasha na sha sanit lu, numsha marai masum i, kasha 10 kalang ta si mat ai, n nga mat ai, shi sutga rawng rai ni yawng ma mat ai, i, du sa yang nga ni mahkra masha zingla kra, lani mi kaw sha mahkra asai rai ma mat wa, hpa n nga mat wa, dai shaloi, Yoba gaw, grai na myit n pyaw hkam sha nga ting, shi Karai Kasang hpe mara shangun ai lam n nga ai da. Oh, ngai gaw singdung hkring, hpa kaman sa wa masha re majaw, i, hpa n ra ai, i, Karai Kasang jaw ya ai majaw, Karai Kasang shi bai dawm la kau ai, dai shi myit hte re, ngai Karai Kasang hpe sha shakawn nga na, nga na, dai Yoba laika hpe hti wa shaloi, dai hpe mu mada lu ai. Shaloi mahkra ma ma ting majaw Karai Kasang hpe bai shakawn lu shaloi gaw, Karai Kasang tsun ai mu ni, gade nye ntsa kangka ai sadi dung ai. Alai dai ni, Yoba a shara gaw anhte, Yoba na ninggap n du ra law, myit dai langai sha pyi hten wa shaloi, n rai wa shaloi pyi naw gaw, n hti mu gara, woi hte nsa ahtu ahtawt ai zawn nga na hkam sha na yawn si wa li ai. Ya Yoba na zawn, kasha mung marai 10 lani mi kalang ta n nga mat ai. Nga, anhte machyi yang n chye nga wa le ma lu ai kanu ni e, gara hku kanu wa ni, gara hku hkam sha chye na re ngu su lu le. Ya Yoba dai zawn e, hkrum ai hta ting le shaloi Karai Kasang hpe shakawn ai nga i. Tsun nga nga yang gaw, shi awng mat ai ye. Yoba gaw, Karai Kasang hte, Satan gaw shan kaw ning zawn na shi hpe chyam taw re, shi n chye gaw, oh, ya, Karai Kasang ngai hpe chyam taw rai nga, Satan e ndai zawn na challenge sa galaw majaw, ngai hpe chyam majaw, ngai hkying sharang kau dat na re, sharang kau dat na, sharang kau jang Karai Kasang ngai hpe htam lahkawng shaman chyeju ngai hpe jaw na re dan jaw, ya ndai zawn hkrum ai hpe, hkying lam chyeju na sharang kau dat na re, hpa shi chye na n re re, an sin htai ra i, zamu poi hpung nga yang, hpa gara hku re ma n chye shi, lagu htai ra lam e shi awng ai rai nga. Dai ni anhte rau gaw, Chyum laika gaw, mi ngu hpye yawng, pau pyi da yawng nga, chyu rai ting, galoi n hkrat ai ye, galoi n awng ai, chyam dat ting, galoi n hkrat ai, anhte rai nga ye. Ya Yoba n hkrat ai ye. Shi ndai shi a lam mahkra hpe e, gara hku byin wa na shi n chye, kalang ta, tsun nga ma, balai san tut ai rai nga, balai tut ai rai nga ting, shi ndai hpe awng dang ai, ngu hpe mu mada lu ai ye. Anhte jawng gaw yang, tsawng hpe htai shaloi she, orang, amat e bung taw li e. Shi mung e, ndai wa mung e, e, e bung taw, rai yang she, ndai lahkawng hpe nambat langai lahkawng lata ra sai li e, lata ra shaloi shan hpe gara gaw mahtai sa tam la i ngu shaloi gaw, ndai an sin htai ai mi gun nga i, ndai gaw sa mahtai tam la. Kaga wa anhte jaw na hti na anhte mungga hti na, ru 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 nga hti na, kalang na, ru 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 nga ka bang ai li e. An sin htai ai hpa san na re mung chye ga na htai shaloi amat law wa hpe, dai wa sara ni daw yu kau ai. Law wa gaw, ndai subject langai kaw ai, matsat 10 lu da ai. An sin htai gaw i 80 lu da ai rai timung, subject langai gaw 70 jan rai yang rai taw kun. Wora langai gaw, an sin htai gaw 70 jan na kaga subject gaw 80 rai taw kun na yang, shanhte dai hpe yu gaw da, AA bung taw timung, an sin htai gaw law ai wa hpe kalang ta shi hpe nambat langai jaw kau ai, dai hpa ni e. Ya ndai, Yoba gaw shi hpa n chye ai i, ngai ndai zawn, chyam matut ai re mung chye, hpa re mung chye, kaja na shi nang tu yawng ma sai, n nga sai, ngu sha, dai hku sha hkam la ai chye, dai shaloi shi i, Karai Kasang hpe n shut ai, Karai Kasang hpe e, grau na ya chyeju shakawn ai hpe mu mada lu ai. Satan na, dai nang sutgan arawng aya sha rai nga, masha gaw hkum shan dai hpe hkra shaloi machyi wa shaloi n dang hkam ai, dai shaloi gaw nang hpe nyet kau na ra ai, nang hpe n dang kau na ra ai. Shi a asak hpe sha hkum hkra chyam yu, dai kalang bai galaw shangun ai. Dai shaloi mung, hkum ting hpye machyi manam ga de byin ai, madu jan n kam yu ma sai, matsat ma sai i. Dai dinghpring dingman tengman si daw, na Karai Kasang hpe lawm nyet kau, ring i. Dai hku sha jam jau taw na malai gaw nga tsun ai shaloi byin gaw, madu jan hpe shi na pawt ai. Karai Kasang na chyeju law law ngai hkam la sai le. Karai Kasang na n pyaw ai ne, i, n kaja mung du wa u ga, hkam la na matu jin jin sha re, nga na, shi myit hku na ma Karai Kasang hpe n shut ai, ngu hpe mu da lu ai, i. Dai shi jam jau machyi taw ai, yawng hkrat sum masai, yawng hpa mung n nga masai nga hpe, shi jinghku ni na, shaloi jinghku ni grai tsat nna sa na, shi hpe n-gun jaw na matu sa wa i. N-gun jaw na matu sa wa shaloi, Yoba hpe pyi n chye yu ma da da. Oh, manam ai de shi hkum ting nang baw ntung na law law gaw, ndai kwi jap i shakwi ni du na, i hpye maswi ni de hpa ni sha nest dawng, na yang, ndai masha Yoba n baw masai de, shi n chye yu mat ga rai nga, dai shaloi, kalang ta shanhte mung grai kamsha lawm na i, Yoba de rau, shanhte hkrap, sanit ya sanit na i, ga ma n shaga zing na Yoba hte rau hkrap na yawn lawm ai, nga hpe mu da lu ai. Tsun yu ga, grai nye matsan sharin ai de byin ai i. Ana she, ndai Israela kashu kasha ni a labau hta ba i, shanhte ndai tsun ga nga yang, ndai ram hkum, honor respect nga ai masha langai, jam jau hkum yang n nga mat ai rai yang, sanit ya sanit na i dai zawn e na shanhte gaw hkrap garawn ai i, marawn jahtau ai, hkrap gadu ai lam ni hpe galaw ai da. Ndai Yawsep mung shi kawa n nga shaloi i, Yaku n nga mat wa shaloi, ndai sanit ya sanit na dai hku na, hkrap marawn na i, yawn ai lam hpe mu mada lu. Dai shaloi gaw, ndai rai nna tsawra hkungga ai masha ni n nga mat ai shaloi, ndai zawn re aten galu nhtoi la na nan i, shi a matu yawn ya ai, hkrap ya ngu hpe mu mada lu. Rai jang gaw, Yoba mung grai nna hkungga ging ai i, grai kaja ai masha n nga ai re majaw, ndai zawn na grai tsat ngu na sumtsang na masha ni nan sa di na nan, shi a matu sa yawn lawm ai, sa hkrap lawm ai hpe mu mada lu ai i. Ya, wa mung gaw rang, dai si mang poi, wora langai i, poi la langai sa shaloi, shanhte nat jaw rai nga, jinghku masa hku na hte sa shaloi, hkrap she hkrap, hkrap she hkrap, ma na yu na hpe matsan dum mare i, gara hku mi hkam sha nga, yu yang masha ni hkrap ai mung yang, ngai mung shi de shi mi pru si hkan pru wa ai, hkrap ai wa n re i, timung mi pru si hkan pru wa ai, matsan dum na nga, ya sha, jahkring mi yang lang na, rawt ngoi na sha, kai ni, ngai ngu sa, ngai bai ba sa kai nang bai, nga tsun dai she, ya ding ya ngai bai rawt ai mi gaw, shanhte hpyi chyu nga ni, byi ai tsa ni, ting lu na dai, si mang gaw, shalung taw na nga taw wa, ana rawt ngoi sa na, ba e, ba e, hpa law nga na taw ai gaw, marawn hkrap bang wa sai nga jang, kai loi wai shanhte na dai hku nga, hpa rai na, hkrap ya na masha n nga majaw, shanhte gaw lit hku na shi e, tsatsam hkan na, hkrap ya ra ngu ra nga. Tsun yang, masha ndai langai masha si mat wa shaloi hkrap ya masha langai pyi n nga ngu grai yawn hpa di e. Kadai tsawra masha n nga, shi jinghku jingyu kadai n nga. Grai, tsun nga nga yang gaw, lani masha, rai timung masha jahpan gaw nawng n lawm, n lawm mat ai zawn zawn byin ai hku nga. Rai timung, ndai shi si shaloi masha gade hkrap na, gade yawn lawm nga ngu ai gaw, ndai masha arawng e le shapraw ya, shatsaw ya ai pungzan hku rai nga, dai sign hku rai nga, dai majaw, ndai mu a ga na ni, amyu hpa ni mung, si mat ya shan gaw, kadai hpe n gaw hkrap ya i, kaja pyi, lawn wa ma de pyi hkrap nna kabu lawm ai ni nga ai zawn i, n ja n hkra, n shi n nga mat ai majaw, yawn n ma ai, dai zawn ai ni nga, dai gaw yu dat ai de, manu gade shai ngu chye mat ai hku rai nga, dai majaw, ndai wa mung na ni mung hka hkrap ya na kadai nga n chye hkrap ai ni nga timung, hkrang gaw shapraw ra li, kadai pyi n hkrap ya sa na, majaw ni sum mat na n ra majaw, lit hku na, na, hpa, hpa, na, i bai shagawp na gra de na, hpa mung law lai wa sai kaning rai hpa na, nga shi kaja lam ngai hkawng hpe tsun na, hkrap ya ai, myit kaw n lawm ding i, tayu sau ya ai, dai zawn me mung du hku nga. Ya, dai jaw kaga, ya ne, Yoba a matu shanhte sa yaw nna sa hkrap ya na, grai na myit n pyaw lawm yang gaw, Yoba gaw grai na, mai kaja ai masha, hkungga ging ai masha, grai na arawng sadang de hpring tsup ai kangka ai masha re majaw le, shi jinghku ni wu bai tsan kaw na sa wa nna, Yoba a matu sa yaw lawm ai. Ya, sa n-gun jaw ni bai ye, bai n-gun jaw mu. Na lam langai shawng tsun ai n-gun jaw ai shanhte mare masum hta na i, ngai nang a tsun wa gaw, bai n-gun jaw bai rang gaw, anhte bai sharin na la lam ni ye. Nang mara galaw ai majaw, nang dai ni ndai zawn tsin-yam hkrum ai rai na re. Nang grai ja zawn na grai galaw gaw rai nga na re, timung, masha n chye ai gaw, anhte kadai mu gaw, nang lama mi galaw shut da rai na re. Dai majaw, nang ndai zawn tsin-yam hkrum ai, ndai zawn yak hkak ai, jam jau ai rai na re ai. Tsun ai. Dai gaw n-gun jaw ai, ga i gaw n-gun sa jahtum ya, ga i gaw n chye sai li. Nang ngai bai tsun ai. Masha gaw kaja dinghpring ai, kaja ai masha teng yang gaw da, nang lu lai ndai sut ga arawng arai ni gaw, na na grin ai, ye. Nang n kangka ai, dinghpring ai wa n re ai majaw, nang mara lu ai majaw, ya nang rai lu ai sut ga arawng arai ndai ni gaw, nang n grin ai lam rai nga ai, nga na shi bai bai sa tsun ai. Dai shaloi hpa shi pyi jam jau, na myit ru e matsan sha na, nga yak sa yang, manang ni grai sa wa na sa wa ni, mi 7 ya tup shi de rau hkrak na yu rau rau yawn lawm ai. Ngu timung, 7 ya ngut hpring ai hpang ga shaga pru wa shaloi yan de Yoba laika hti mat wa shaloi yu na na. Langai de lahkawng gaw, Yoba lam hpe atsawm tsun na, masum kaw na gaw, shanhte langai langai ndai conversation galaw di ai. Sa wa ai masha ni tsun, Yoba tsun dat gaw, shanhte tsun, shanhte nu mu ni tsun nge, dialogue galaw ai lam ni rai nga, dai hti mat wa shanhte hku lu chye na. Dai shaloi, shanhte tsun mat wa ai lam hta e, Yoba hpe e, nang gaw, dai a majaw she rai nga, dai hku shut ai majaw she rai nga le, Karai Kasang gaw, nang na kashu kasha ni ting mara galaw shut ai majaw, Karai Kasang sharin shaga shi rai na le, dai hku na tsun wa, kaja nang gaw, Yoba gaw shi shut ai majaw, mara nga ai majaw, Karai Kasang shi hpe e chyam ai n re ai, ndai zawn e yak hkak ai, tsin-yam tsindam e hkrum shangun ai n re ai, shi hpe e chyam ai ngu gaw, ngai hpe gade sadi dung na, ngai hpe gade ram tsawra ai, Yoba hpe gade ram koi kau lu ai ngu, shi confirm galaw da ai lam ni hpe e, gade ram nga ai ngu hpe e, chye sharum mayu majaw, chye mayu majaw, chyam ai lam ni rai nga ai. Rai timung, masha gaw dai ni anhte a asak hkrung lam hta mi, marai langai amyu myu de hku byin jang, i shi kyu nawng hpyi na sam ai, chyum laika mi nawng, ting nawku jung nawng n chye sa majaw, dai hku byin ai rai nga ai, hpa law, nya law, nga na, grai tau hkrau na, Karai Kasang a shara hta la na i, lu na, jeyang wa, mara mu wa re ni, nga chye, ya dai Yoba a manang ni, kau daram tsan kaw na sa wa na gaw, amyu myu wa na, sa n-gun jaw na malai na, shut ai majaw de rai nga ai, n shut ai majaw hpa n byin ai. Re ai, Chyum laika hta e, Karai Kasang shi n ra hku asak hkrung na e, mara galaw majaw sharin shaga ai lam ni nga ai. Rai timung, ya ndai Yoba gaw shi shut ai majaw, Karai Kasang shi hpe sharin shaga ai lam n re ai hpe mu chye lu hku re ai. Ndai kalang mi na, grai matsan ai dingla langai gaw shi gaw gumra ahpraw e, grai myit su hkra ai, grai tsawm ai gumra ahpraw lu ga da. Jang she, mare masha ni gaw, i shi nau matsan naw yak ai majaw dingla hpe tsun na da. E, Judith dingla e, nang daram yak ai matsan shanhte gaw, na gumra ahpraw ni hpe dut kau le, dut kau di na nang, i, nang ra ai rai ni lu, mari lang na, na a dinghku shawng lam a matu rawt jat, taw dat ya, taw dat jang tsun ga nga ya, dai a matu, akyu jahtawn lu le, nang gumra hpe dai shani shana de gaw ya, yu hpa galaw gaw, n rai ye, je yu chye taw, akyu n rawng ai majaw, dut kau, dut kau hpyi na gumhpraw lu na, ngu tsun ai shaloi dingla gaw, ngai gaw ndai gumra hpe dut sat hku n mu ai, nye jinghku hku, nye manang hku mu re ai majaw, ngai galoi mung n dut ai ye. Kadai wa gaw jinghku manang hpe dut sha nga ai wa, majaw ngai n dut ai, ngu tsun ai. Ai shaloi mare masha ni, dingla dai, kau sai, pau sai, gumra hpe gaw jinghku law, manang law nga dut sat hpe gaw myit dai hku nga tsun ai, dai hku myit ya ma ai da. Dai shaloi, dai ni myit gumra gaw, n mu mat ai, mat mat ai da. Dai shaloi she, mare masha ni hpe sa na she, i, dai sha shi ni na na, dai yu tsun sai, tsun sai, mi dut kau ngu yang n dut kau, dut kau manang gumhpraw lu na ya gaw, dai yu, hpa mu, akyu nu sha ya gumra mat mat sai mu ni, na chyeju hpe n chye jai lang ai masha rai nga, na lata gaw du daw ai chyeju hpe i nang atsawm n chye jai lang majaw, ya yu gumra mat mat sai nang gumhpraw n lu, hpa mu n lu, dut sha mi gumhpraw lu na ya, na akyu rawng ai, nang ga lu ai hkawhkang chyeju hpe nang n chye jai lang ai re. Dai na nau, dai hku tsun ya da. Ya sha, gade na gumra bai pru wa da. Gumra bai pru wa sha, gumra o nam de na gumra ayai ni e, du gumra shazai ni ngu na e. Gumra 12 ting bai manang ni hte e, bai uk lai e, bai wa shaloi gaw, wa, mare masha hpe mu na sha, e, nang wa shaman chyeju hpring la wa i, e. Ni gaw mat mat sai i, anhte nang nang tu grai sum du sai na nga ai i. Ya gaw, n rai nga ai, shaman chyeju re, shaman chyeju re, nang dai gumra mat mat dai ngu shaman chyeju re, mara lu ai ne, dingnye lu ai ne, shaman chyeju na rai sai ga re, dai majaw, ya nang gumra mat mat na bai wa shaloi gaw, gumra manang ni shi a, ndai nang kaw na lawm wa ai, gumra 12 hkra na apaw bai lu wa, ngu gaw, nang shaman chyeju re nga ai, nye anhte n chye kau majaw, nang hpe, nang chyeju n hpring ai re ngu tsun ai, shut sai, ngu tsun na. Yang gade na dai gumra ni hpe ndai train galaw na matu de, gumra ni hpe grau ni wa hkra i, dai nang kaw na wa ni gumra shazai ni rai majaw, ni wa na matu train galaw na matu, shi kasha gaw galaw ya shaloi she, kasha gaw ndai gumra ni hpe train galaw ai gumra tsang na jahkrat na lagaw bai daw ai da. Daw mat ai shaloi mare masha ni hpe sa sai, shaman chyeju n rai daw, dingnye lu shaloi nang gaw ye, ni wa ne shaman chyeju ngu mu wa, ne de yu ya, ne gumra mat mat de mi hkrak sai ya, ne gumra ni bai law law bai pru wa na, ne ni bai bai shani na, sharin ya marang e ya, na na kasha shingtai tu ni raw ta ye, manu shadan dik ai ma, ya lagaw daw masai, shaman chyeju n re ai, nang gaw nang dingnye lu she re, mara lu majaw, Karai Kasang nang bai sharin shaga she rai nga ai. Mare masha ndai dingla wa gaw, ngai gaw shaman chyeju i, dagam dingla i, dingnye lu ai, ngai dagu n myit la, ngai hpa n hkam la ai ye. Aw, ngai mu ai gaw, nye kasha, gumra ni hpe ndai hpe train galaw ya majaw, lagaw daw mat ai, gumra ntsa na jahkrat ai majaw, lagaw daw mat ai, ngai dai sha mu ai, ngai dai hku sha sawn la ai ye. Aw, shaman chyeju a majaw, ndai hku me ra wa rai masai, ndai rai masai, ngai dai gaw myit n nga ai, ngu tsun. Myit ma n lu myit dai, rawng ma n rawng, ngu tsun ai sha, dingla dai mana masai she, u mu n re, bai tsun ai na. Ya gade na hkawhkam gaw ga, ming ni tsun wa ai, bai ndau shabra laika bai du wa. Ya anhte ndai mare hpe e, hpyen manu mana n-gun ja ai ni sak sat wa hkyem sai, dai majaw, mare na lang sha ni langai n nga ga yawng hpyen gasat sa ra ai, yawng sak gasat ra ai, ngu shaloi gaw, mare masha na, shanhte kasha ni, lang sha, lang sha ni mahkra hpyen gasat de sa ra ai. Shanhte dingla wa kasha lagaw daw majaw, shi n lawm ra nga, nga ra taw ai. Dai shaloi she, mare masha ni bai tsun sai, n re, i na kasha lagaw daw ma dai wa, anhte gaw dingnye re, mara re, chyeju n hpring ai re, tsun, n re, n re, nang shaman chyeju hpring ai, i ya. Anhte kasha ni gaw hpa lagaw n daw n hte na majaw hpyen gasat sa ra sai, hpyen gasat ra hpyen la hpa n-gun grai ja ai re majaw, masha n-gun, anhte mare masha n-gun grai dat ra majaw, ma ni pyi, lang sha langai n nga ga sa ra sai ngu gaw, si na wa na i, hkrung na wa na i, made hta bu i, asaw hkrak n lu chye ai. Ya ni gaw yawn ra taw sai, tsang ra taw sai, ye. Nang wa she bai chyeju hpring ai wa rai nga dai, ye. Na kasha lagaw daw mat di nang chyeju hpring ai ni anhte tsun ai shut sai, bang na, ye. Pale pala amyu myu masha gaw, mu ai ni mu hpe amyu myu myu nu nan de dawdan chye, jeyang chye lu rai nga. Dai shaloi ndai masha wa tsun ai, ye, dingla wa tsun ai, mahkra hpe mu chye, dang di lu wa Karai Kasang sha nga ai, dai majaw, Karai Kasang shi gara hku hkyen lajang na, gara hku plan nga re n chye hpe, anhte wa she, Myen mung a saw daga tet ai ngu na, anhte wa she Karai Kasang a sara wa sara shang la na, makara galaw i, sara galaw mayu na, hkan jeyang dawdan masha hpe amyu myu nga na dai hku chye tsun ai dai. Dai mabyin kaw na ni sharin na lu lam re ai. Tsun nga yang ya, Mawshe, ndai Yoba hpe mung ye, shi manang ni gaw, nang mara lu majaw, dai hku tsin-yam hkrum ai hpa amyu myu nga na mi tsun yang tsun ye, Karai Kasang a mahkyen plan nga ai ye. Dai majaw, jahtum du ga shi gaw, hkam jan lu ai marang e, awng mat ai a majaw, shi gaw htam lahkawng chyeju hpe e, Yoba hkam la lu ai ngu hpe e, anhte lu sharin la nga hku re ai ye. Dai ni tsawra ai nu wa ni ye, anhte Karai Kasang hpe chyam ai ngu shaloi ye, anhte n kam ai, n tsen ai hku na chyam ai hpe Karai Kasang n ra ai. Dai zawn e shaloi Karai Kasang sharin shaga katut ai. Ngu nna, Karai Kasang hku na anhte hpe level up byin shangun mayu ye, nang na makam, nang ngai hpe gade ram tsawra nga, gade ram sadi lu nga, kangka ngu hpe chyam mayu shaloi, myit na Yoba zawn chyam katut ai ni lam nga ai. Dai shaloi, anhte Yoba zawn anhte awng ai ngu hta, ne gungchu lawng ga Yoba gaw awng ai ni, anhte gaw gara hku chyam hkam ai hta, gade lang hkrat ai kun, gade lang wa awng ai kun, ngu anhte myit yu shara ma rai nga ai. Nna na, ye, ndai gaw, anhte hpe, ya, dai ni anhte na tsun ga ai, Madu Yesu Hkristu na anhte asak hkrung lam anhte gade lam gaw gap ai ngu hpe anhte chyam katut ai shaloi, anhte awng na ga ai kun, awng hkra anhte ga hku galaw na ngu hpe, matut na, kalang bai woi myit ai hku re ai, ye. Dai majaw dai ni, Karai Kasang chyam u nga na challenge galaw da ai, ye. Shi hpe kamsham nna, shi a ga sadi ni hpe hkan nang shaloi, nang gara hku byin na, na a kashu kasha matu mara, nang nga ai shara hta, nang kabye ai shara hta, gara hku chyeju hpring wa na, chyam yu, ngu na, alu hte seng na, ndai hte seng na bai tsun yang, ga baw langai re majaw, n tsun shalawm sai ye. Htam 10 kaw na htam 1 hpe mung nang bang mu, dai shaloi nang gara hku rai na, chyeju ni hpe hpring labrat hkra she n dang hkam la lu ga na, hkam la lu na nga na, ndai zawn na challenge galaw da ai lam, Karai Kasang chyam nan chyam lu nga na shi tsun da ai lam ni nga hpe, anhte gade gwi gwi hte kam na, anhte chyam yu saga ai gaw, dai hku gwi gwi na kam na Karai Kasang a ga sadi hpe myit mu myit hkut ai, anhte gwi gwi chyam dat ai marang e, anhte a asak hkrung lam na hpa sakse ni lu nga saga ai gaw, ngu na hpe e, anhte kalang bai myit yu let, hkum chyam ngu hku na, n chyam ai sha, chyam u ngu ai hku na anhte chyam let, Karai Kasang ra sharawng ai asak hkrung lam matu na hkawm sa nga ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte e, ndai hte e woi myit let, Karai Kasang jaw, Karai Kasang e grai chyeju kaba sai.